bw'umugusi. Chitariki ni sano onemo mutinyo 11 mwaka w'ikimirongo na isano ritkunerie chumo mwanchumugeria kwa kiramu ya monoso kwenda gotegere getesini geito kia bene against Soko TV ukwegena kwane andonsio story ni gogendrete senchera erebuya senchera ya bene ritana nchukuru kwa Daniel Omwaga chinsa 10 igoro mangana maye senchera yobwenge. Amaya chinsa 10 mwanchumugeria nigotoko ya chaka sengana yogo ichania ase mworo kiboyomo obwekerasi ya 12 ese Elieta apita otwori abereka osirogo mabwaye mayaga eyekeke kurwa ase kerasi kyogokora amatemwa kwekera boniga amangana gosenengana egendete goichania enka ya pita na igotebekananga omwana oyo osireta pita nigabetega kogwanse mayaga gokora litemria ya burit kurigoro maragoba na kurugabwe akena kobaka gosiria obimabwaye egento kwekera boniga kendrete koreta obuichania ase amate yo mwana oyu na prince wa taiwano omwana akarba korta matemu bata gitogosoka gochegeti omwana oyo natange togosoka abande ngumaga barikuru omwana akawunse kero omwana yagwetense abana basoka richo kisinga yanki ukwegondera siboka boka muno omwana yagotabyo yo moborengo bono rende bakanyora omwana obeiro rosire nalwa kuma uchobisi wakatemo debate mutibito ata nero uchigocho kata mwana omumnyo kinyagitari abamu kinyagitari umunyagitari anyore to mwana kago iko atetenye mwana otari moyo yakwete na kiagarete bakaranga acha teyo bali kumurushi gali bamunyo kichinya cheki go sikunyagitari ende bagateba rangeriyo prince waiche rangi na tatu mwana abo mwabo ekera tuwa iko tukanyoranga omwana olie igasi ekereire nyagitari ime togo takalende tosoime ngokani gunga karate nabo ninki yaru aramono gosonyo ru aramono tomoire nyagitari engao basi bako nga karaganya yengubwenari bono rende kara yabete igo karengera ringa bori mbobe kale bakamakorangeri na umuibori ori umwana ngayare nkatanga no ngatena ya no mugaga tutagite mugaga gaso liriako igora iga na inche ngaso guchimirioka ngachikota batabo mwana one nganyo mwana ona akingende muna magine mbura ngatega ki mwana no kwa kwete kara moko nya container karati ni ryo gabike umwana onzo kirekieni umwambireti egente kabega kongo kyarto kuburi mwana otanye kurwara gesa gesobo gimabwaye gesaga togete ando somri chukuru chingi yechioka kitanya kurwara style iyo kubona limori gako igako sunyo ligako kolegase tanya gwetora gitanda na naraire narwarite agibita kwete enkuba ya murakera ya mwagete gaki bita no moise kono lengo gukora chap gaki mogoro taliko mina kene muna kwa matebi no aroji taliko kana no kugenda gukana gukora egasi ayere bwangu amacha akumnyagaroje bibero sunguna ni yoretire osoire mogondo origiri chingini okanyire obekire riko rugiro raga njumuragere gakibita no mwana aromo mwana no moiseke gaki kolende boniga nigo tuganyite report kuru postmortem eto report ire kene ngani kikiarie to mwana oyo no mwana oro mwororo mwana okinete bia nche buna naga ikachinga kiechigana na kuunga bitu mitorwale na neri tukelima akiri ne kote ya baibuli bane na ba mitonga pole na banyakenyoro tubasabire nyasaba konye gakikende tikiyo torakora mwana tutikira amatemase watingana nengani yo yogoichania mwancho mulgereri nigo togoso esengana yende yogoichania kurwa senseme ire ya kisi ase mwana yomo obwe myaka 5 nomo kurwa ase kinyerokia bomeroga ime yensemo oyebunge ya bonchari igari sensema yariana nigo agendrete konyora obobwenia ime nyagitari nene ya kisi training and referral hospital KTRH maiga yogotubangwa ano musacho yomo obwe myaka ayagatwa oyore omwamatsoye ngina moke omwana oyu nabo igosokore yaye nigo bakwane ye masa ya monegete seni against Soko TV na kwera ingani yo oyo muichano mono
bware je nabaigeta kambura kere nansite komorigi ngamoringa manyora muino gali uri no muntu nyumba nari namukurirete ngara agatama agantuma agatama akagenda ngachora umwana kuru nyumba muiki para maji arenge arairega masogota aching ya gojete tare gukwana arenge ne buse tukachora umwana tukamnyokinya gitari nanyinge nabwate ekera na mate na bankani bagakira esimi yabe kaenda bagate ya kento konyara tikatwirangerie gari eire mwana bosongo abagambi bayengora bagante bingirane bakakerina ndike opi koira nangati ko monginondo no mwana yabe nero kanina mwana nyagitari njo mwana no mojo korona na inde no mutule tuwe kenyoreke lakini omwana oyo ule mojo korona akera abe kolora tuwe kolegyo konya narura na asokire gukipara lakini apa wale omumuro oyo no arenge mbuona akamanya gorwa akakole plan ya mune bangete yokorusi omwana nyomba komoira ali akikomokorere bichene bibiaye bono munamo ireto oyo gojigo ligyo mwana elio akanyora no ali nyomba nere okomokoreire munakorete kire ntamurise dikianga mwana oyo nabakorere dwa mabe paka goikera boniga ali yake na akorere dwe bichene bibiaye namokorere tamabe tali ero mutangani omumuro oyo nakorete ensaiga na repeti omwana agasibu miaka 15 akera bwatu tu akakore gentekyo nasibetwe akarua akairana ebikora biaye no gosaria abana none chiombe ngosariare konye igo baraba goriga mbali bantu baga ebagoreta lakini okorire binte bisijinga kyo konya kobiswa odigwa lakini ebikore bibiaye ne bikore sari ndimbiye byarero byoga bono njengo sabe serikali yankonye kwetero ebitendo by'omwana oyo ule mocho korona serikali yankonye aki nyoro bokonye gekogera timuga dinjerende lakini to akambuya mono nyasaye kiagera umwana nabo igetenya gitari kari buya yani agaikanya gitari agaika kukonywa she still alive lakini ntutwarenge gosaba buna abantu baga we are not safe ekero mumuro oyo ari ekenyoro ekiagera no ekero togotara oire rwasini niga igo kwobwa tori komanya na kiara gokorere to konyara gotiga kende isiko no ene chiombe no ene chingoko kende gyonsi akonyora iga koiba nabo twarenge gosaba serikali emuimokeria atua eisaine bune crime kya ekengani nande kera nyarekane tairana komenya n'abantu ordinary citizens. Na togotiga nayo yogo inchani mwanchu muliria atiga tutambuke tosogoika sensemiri ya siasa asebono abarai kurwase county ya Kisii bakorwawa no muchumbe bwensemo oyebunge ya Kitutu chache South omoske Anton Kibagendi nigo basabira abamenyi ibe county ya Nyamira anene kigima asechi ward chiri chibwata wochorio bake buna ensemo oye osebuna ward area ya Kerenyo area Nyamaiya nabo igonya Nsiongo bachore abarai bari ibare asensemo yokomosira Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yokurigia kerego kiria kyobora ibwense ebo mwaka w'ekirwebere 2025 na ibere tarehe 27 Novemba tutakuwa na by election kule Nyamira na of course county zingine mingi, lakini kwa sasa tumeungana hapa kama viongozi kutoka sehemu hii tukiongozwa hapa na mheshimiwa Kibagendi na mheshimiwa Engoko. Tunataka kuangalia kwamba tumeangalia opinion polls tunaonyesha ya kwamba hawa viongozi wetu ambao wako kwa mlango wa Fred Okengo Matiang'i ndio wanaongoza. Kaga twachakurwa na ntitweka tutine namo tubwate si abana aba barese ticket ya UPA ese birogo bya Nyamaiya na Ekerenyo ekirogo kya Nyansiongo ntubwata abana babere barese byama biroso murengo o Matiang'i byama bya Gusii PDP na UPA. In Ekerenyo and Nyansiongo, we will show you with the monies that you have brought here. You brought Central Bank here to come and distribute money, but we are telling you, aba antobaito wanasema hivi, watakula kwa Ruto, kura ni kwa Matiang'i.
yani obwe MCA bokorigwa Nyansiongo na Ekerenyo na Nyamaia na buruta gutuma chindege chiko minyoka seite igura ko bayobwe MCA ngagutaka kwa Fred Matiang'i obosuku yani ekiruge gesini abagusi tokung'a no muntu ruto epati ya ruto yairire obosuku turanyore gusi ndukwe na gutigana nayo mwanchi murigete yatoske mutubono ase ibikorwa 19 byoboibi bw'amatemwa aria a Kenya Certificate of Secondary Education KCSE ayogenderete nigo obyaene kigwe aya korengana no mwaziri ibwe chisemi Mosque Julius Migoso gamba gukwana korase county area ya Machakos chinga kiarenge koigora container ya matemwa nigo Migosi atebire buna ekiombe ose ebikorwa ebinge nigo byane kibwe chinsemo chiri cha Nyanza nsemo ya Rift Valley nabo igo chinsemo cha Eastern ase serikali ya imukiriye getambokero ase ebituo ebyo bibwatire ose byabwatire nibwe nebikorwa ebyo byoboibi bw'amatemwa. While the overwhelming majority of the examination centers have maintained exemplary standards, including the Machakos County, 19 isolated cases of suspected malpractice have been formally recorded across Nyanza, Rift Valley, and Eastern regions that have been reported to me as at the 6th of November 2025. These incidents primarily involve the misuse of electronic devices, unauthorized materials, early exposure, and impersonation. In every instance, decisive action has been taken, which include replacement of center managers, supervisors, and invigilators, arrest and prosecution of over 22 individuals by the Directorate of Criminal Investigations, seizure of mobile phones and photocopying materials, and deployment of NEC officers for direct oversight. 3 centers have received formal NEC warning letters requiring compliance reports by Monday, 12th of November 2025. The government maintains a policy of zero tolerance to malpractice and irregularity and all criminal activities. All reported breaches remain under active multi-agency investigation, and appropriate sanctions, including result cancellation and possible center deregistration, will be enforced in accordance with the NEC Act. We continue to monitor weather conditions affecting some parts of the country. Floods, damaged road networks, and access challenges persist, particularly in northern and western regions. Working alongside the Ministry of Interior and disaster response teams, we have established temporary collection points, enhanced security escort routes, and deployed helicopters to ensure all examination materials reach their destinations safely and on time. Ko skamoto mwancho murgeria nigobone ya mateko ywe kinyarokeria kya Nyaworoba wodi ya sensi imesemo yebunge ya Kitutu cha Cheno tie county ya Kisii nigere no bwoba weli robaliabo likwanyoka kera chingaki chimbura ya mateyo nigo ya sabire serikali ebaligererie boikeranu abo hasensemo ye kinyarokeria kyabo kimanyeke no nyapotene yabeire koba kigutandara ali robana boigo chinyomba cyabo kana nse ko batikana nembure nyinge yagendrete gutua no nyanigo na machi ya mange gosoka senseme yo bono nigo menyete no bwoba anene mono ekero ama sekere mbure nyinge agendrete kwene kibo ase chinsemecho asa marie tangol kumeri kirimenti ntobwa toboko iraberie teri kogwa egento geti ya chitike gutitira kegata muna ne metaro kegatagura chinyumba igachitutu akera kego jangeri gocha mubaso kego cha sasa cha butuku yani egento geti gutitira no muriro ukunga ni zigwe kumyo kansi gucha kegutitira kego toro ubugi cha buri nga kugya torire iyo nyumba yatikire ayo gugwe kubwa nga ku igo gyatirase osakonya egyatete no na machi ukaijirisiko kyamya kwasoka sika gya itaka kyalimira gucyari yatirimbokari naga kyagende mikenye mumbu ali ko nyumba ye gusuka yagenda simira ngiri yabwatana kolo moche kunyugura mukuru abakongete kunyenguse nyuma asamari dane ko Thomas Ndemo Nyangina omojanda abantu bane babwata embura yatwete irabiri gaso godurumboka kinyomba ngiawete medeo siga tokoka nduari korara nyomba tiri ororeti naende tujandegete irabiri naende stiri rigendrete yachagire gokoreki
konyegera igorende ntubwati morembe ntikorana baremu bantu ntorikorara nyomba tuchandike pamoja na abana buna ria chaka iga isiko tokobera bono inje ngosaba serikali iga igende gekerigeria sobwange etokonye atuchandegete igende bono ndoche totigaitiga no koirwa chenguru kugiresi kwamboka ekenyoroke menyete na mechando chika kimbure gotwa twabere tuchandegete amatuka mange lira bali turi abere ligo tirimboka karibu chira ondi sato chichinkali mono nane tokonyagota magochirogoro ekere kuwe kunyagwati kuchirogoro baka kalima kakaeri tukabuka nge serikali ngocherende kalima kepi memuna yakitega toemete erusha kalima kaneire kende yonse egitere erinde baire mbabeke bikonda bimenyo mwanya bantu tamenya ekore rire ribe bono yaikire goikerega bono tole iga bune mbure kunyagotwa amaene na omurai bwenserit koria rero William Ruto nigo egereire bororo muroberio yo o Hustler Fund asate birebuna chimilioni cha Kenya banyariko bako konyeka kurwa ase omuroberio yo Hustler Fund nanya nigo nigate birenga bali bare asiko sebari basere chibesa cha Hustler Fund teryo chikonyara ko bako bekwa asense meire ya CRB Ruto niga yakwanira ya kurwa ase gosekera nge guasi yo muroberio ya Onyota kurwa asense moya Mumias Sports Complex imeye county ya Kakamega. This is about the young people of Kenya. And as we do this here, wacha mimi niwaeleze, tulianza pale nyuma. Wakati wa uchaguzi, kulikuwa na watu milioni 7 walikuwa wamewekwa blacklisted kwa CRB. There were 7 million Kenyans blacklisted in CRB. They could not transact. They could not do business. They could not be registered to do anything because they were blacklisted. I did make a commitment that we are going to change the way Kenya does business, the way ordinary people are treated, and no ordinary person should be punished for them not being in a position to service their loans or their facilities. They should be given a chance. From the 7 million people who were blacklisted in CRBs today, through the Hustler Fund, we have 7 million people who borrow repeatedly, and there is nobody who is blacklisted today in Kenya because we can wait for citizens who are not able to pay their money after they borrow. Mnanielewa jameni? So kutoka wale walikuwa blacklisted, sasa tuko na wananchi wengi. Wengine walikuwa wananiuliza, wewe bwana president unasema mtu akope shilingi 500, shilingi 500 itamsaidia nini? Sijui shilingi 1000 itamsaidia nini? Sijui shilingi 1500 itamsaidia na nini? Mimi nataka niwaeleze, shida ya biashara si pesa. Shida ya biashara ni akili. Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote. Na ndio mimi nataka niwaulize, mimi nikisimama mbele yenu, wakati mmoja nilikuwa ninauza kuku na ilikuwa shilingi 13 ama shilingi 17. Leo nasimama mbele yenu hapa kusema siku hizi mimi niko na kuku nyingi, sitaki kusema ni kiasi gani. But I just want to encourage you. Nataka muelewe ya kwamba wale waliosema haba na haba ujaza kibaba, they knew what they are saying. Na gwikira bwo mwancho mulgereria na onkolingera igesero kya mangana mayaye chinsa 10 senchera ayobwenge korende Thomas Gosuka kyagara ensaye mama chinsa 3 no chikanyora senchera ere yobwekano asabari kibaito bagendete kobeka chikambe chinsemo au chinse na nigo anyora senchera yobwekano go koletera onele Clinton Ondege korende chinsa 10 igoro umurubiri bonguria mari kongo chera nere Edu Nyang'au mwana mboko manyene asemara mukungulia mari kama weekend sayemo oyamarogoba director zake amo na boy Global Nabase amona Brana Chaka no barenge mega yech kamera kwene kinga chibicha amana maringo ikarare esenchera ere entoera kegima koko nali morogoba orumuya nkoro kwa Daniel Omwaga.